Ore tino hok molek kali di kalange umak Nabi, ore tino guano Nabi? Ado ore tanyo Nabi. Nabi kato ore tino hok baik nge tok laki yo. Ha, deh. Pah kito semuo serubi tok laki tok molek sajo. Ore tepi umoh molek nak karu. Ha, deh, kalu kito duk di tahap tu, buke sebaik-baik lagi. Kalu kito duk banding-banding tok laki kito denge ore lain, kito duk banding-banding keduduke kito, tok laki kito denge ore lain. Banding, gapo? Kito duk dale hal keadae tok biaso puah hati denge tok laki kito, tok biaso raso cukuk denge tok laki kito, tok biaso kato molek tok laki kito dan tok baik denge tok laki kito. Kecek nge ore lain, kecek lembut-lembut, juruh, molek. Deh, gi beli ike, kecek nge tue kedai ike molek, mari kecek nge tok laki, raseng, kasa dan lain-lain lagi tu, mako ore ni ore yang tok molek. Sebab ore molek di kalange umak Nabi, iaitu di kalange perempue-perempue yang jadi umak Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu ore perempue yang baik denge suaminyo, ore baik denge bini. Kalu duk atah dasar suruhe Nabi ni, erak umoh tanggo. Erak umoh tanggo. Sebab gapo? Tok laki baik nge bini, bini nak baik nge tok laki. Ha, ni kalu duduk atah dasar suruhe Nabi. Dan terangkatlah bagi tiap-tiap perempuan daripada mereka itu derajatnya pada tiap-tiap siang dan malam, pahalanya 1000 syahid yang mati mereka itu di perang sabilillah. Ha, deh. Dan ore tino yang baik denge suami ni, ore tino yang duduk peseng tok laki dio puah hati denge dio. Ha, lagu mano? Ore tino yang baik denge tok laki dan ore tino yang tok laki dio puah hati denge dio sakni tu, tahu ko dok, hari-hari Allah Taala akak derajat kepado dio, sie dan male, tengoh hari, tengoh male, dale hal keadae wi pahalo kepado dionyo 1000 mati syahid. Kito wak baik denge tok laki kito yo, tapi buleh pahalo 1000 mati syahid. Hal keadae ore ni, isteri ni, mereka itu sobar, mereka itu sobar. Keno sobar. Sebab ujie banyok, pahalo besar ni ujie banyok. Ujie Allah Taala ujikan kito. Ha, deh. Ujie Allah Subhanahu Wa Taala ujikan kito pado maso ketiko kito wak ibadat ni, yo nok wak wi jadi meningkatkan pahalo ibadat kito. Yo nok wak wi jadi kho naik pahalo ibadat kito. Sebab tu, ketiko kito nok wak baik denge tok laki kito, pasti keno ado ujie mari. Tok laki pun jadi ponguh lah, neh. Ha, jadi ado masalah wak wi jadi kito ni nok pecoh sobar, nok sobar tok leh. Mako ore yang guno sobar di atah nok memperbaikkan diri, nok molek diri ning ni, ha, deh, nok wi jadi kito jadi perempue yang terlebih baik di kalange umak Nabi Muhammad, mako guno sobar. Ore guno sobar, Allah Taala nok wi pahalo seumpamo 1000 mati syahid, ore mati dale peperange sabilillah. Ha, besar. Ore tino tok nok gi pere. Pege khali, pege senduk. Pere doh tu. Buleh pahalo sabilillah doh. Ha, ni nok oyak kato deh.